Имя Господне, Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Небесных воинств архистратиги, молим вас присно мы, недостойнии, да вашими молитвами оградите нас кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия прилежно и вопиющия: от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. Небесных воинств архистратиги, молим вас присно мы, недостойнии, да вашими молитвами оградите нас кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия прилежно и вопиющия: от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученицы Твои, Господи, Ромил и Евдоксии, во страданиих своих венцы прияша нетленния от Тебе, Бога нашего, имущего крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души нашия. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу. Приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется, преподобне Архиппе, дух твой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря, и Спаса мира на кресте зрящи, рочая Тя глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне Боже мой. Распеншуся Ти, Христе, погибе мучительство, и попрана бысть сила вражия, ни ангел бо, ни человек, но Ты сам, Господи, спасл еси наш, слава Тебе. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Креста Твоего древо покланяемся, Человеколюбче, яко на том пригвоздился еси, животе всех, рай отверзл еси, Спасе, верою пришедшему к Тебе разбойнику, и пищи сподобил еси исповедающаго Тя, Помяни мя, Господи, во Царствии Твоем, приими якоже онаго и нас, вопиющих Тебе. Согрешихом вси, милосердием Твоим не презри нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Нескверная Агница, Агнца и Пастыря повешена на древе, мертва здряшти, плачущи вещаше, матерски восклицающе: Како претерплю Твоеже паче слова, Сыне мой, снытие и вония страсти, Боже преблагий, помилуй мя. Архистратиже Божий, служителю божественныя славы, ангелов начальниче и человеков наставниче, полезное нас проси и велию милость, яко безплодных Архистратиг. Рекл еси, Человеколюбче, в писаниих Твоих: Множество радоватися ангелов на небеси о человецех едином кающемся, безсмертне. Темже ми, иже в беззакониих безгрешне едине сердцеведче, Тя молити всегда дерзаем, яко благоотроднаго ущедрити и ниспослати недостойным умиления, Владыко, подая нам прощение о всех бо нас молится Тебе безплодных Архистратиг. В шестият ден на месец септември празнуваме светлата памет на свети мъченик Ромил и на свети мъченик Евдоксий и на преподобният Архип. В този ден споменаваме чудото на свети архангел Михаил. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюща и превозносяще во вся веки. Избавителю всех, всесилне, посреде пламене благочествовавшия, снишед, оросил еси и научил еси пети. Вся дела благословите, пойте Господа. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко сотвори Мне величие силни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престол и вознесе смиренныя, алчущия исполни благ, и богатящияся отпустиши. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля отрока Своего, помянути милости, якоже глаголах отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Ева убо недугом преслушания клятву вселила есть, Ти же, Дево Богородице, прозябением чревоношения мирови благословение процвела еси, тем Тя вси величаем. Крест, Хранитель всея вселенныя, Крест, красота Церкве, Крест царей держава, Крест верных утверждение, Крест ангелов слава и демонов язва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Якоже древле погрозил еси реки бесчинная шествия и шумения, Архистрати же слави, тако и ныне архангелей языков гордыню и демонов свирепство потреби, яко да подолго Тя чтем во песнех достойно, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Почитают Рождество Твое, бесплотных чини радости, воземная тина поилнила еси едина, тем Тя всенепорочную верни славим в пении, славословяще: Свет бо сущим во тьме возсияла еси, яко утренний возсиявший день. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу даваме. Всякое дыхание да хвалит Господа. Глас первый. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Го вси ангели Его. Хвалите Го вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Го на силах Его, хвалите Го по множеству величествия Его. Ангельски в мире торжествующе на престоле славы Богу седящему, возопим песнь: Свят еси, Отче Небесный, свят еси, Соприсносущное Слово, свят еси, Идуще Всесвятый. Хвалите Го во гласе трубнем, хвалите Го в псалтири и гуслех. Безплотный ангелов первый еси воистину, и служител божественнаго светозарения, онаго Самовидец же и Таинник спасения, Михаиле Архистратиже, летно чествующий Тя благочестно и поющия Троицу верно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Чиноначальник вышних сил Михаил, первостоятель божественных чинов, днесь к торжеству созва, иже всегда с нами ходяй и сохраняяй вся от всякаго диаволя обстояния, добродетелей вземше, чистыми помысли и совестию благостоянную архангелов собор почтим. Той бо непрестанно Богу предстоя и трисвятую песнь воспевая, молит спастися душам нашим. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Оружие пройде, о сыне Дева, глаголаше: натребле, яко виде Христа повешенна. Мое сердце растерзается, Владыко, якоже древле. Симеон мне прорече: но востани и прослави, безсмертне, Матерь и рабу Твою молюся. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземля грех мира, помилуй нас. Вземля грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един Свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу у Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки век века. Сподоби, Господи, день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально, и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам, в рути рота зрех. Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших к Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Небесных воинств Архистратизи, молим вас присно мы, недостойны, да вашими молитвами оградите нас кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще ниприпадающия прилежно и вопиющия от бед избавите ни, яко чиноначальницы вышних сил. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен си и изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си Святыя Троицы, спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженны, блаженны, ныне Ти Духом, яко Ты есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасе. Сыне Божий. Во святых дивен сы поющии: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Небесных воинств архистратизи, молим вас присно мы, недостойны, да вашими молитвами оградите нас кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия, прилежно вопиющия от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. Мученицы Твои, Господи, Ромил и Евдоксии, во страданиих своих венцы прияша нетленныя от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твоя, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша. Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобне Архиппе Дух Твой. О, деянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца неделе преславная, и до жрения во тьму далечайше креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко рек: благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целби всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Иоакимиана поношения без чадства, И Адам и Ева от тли смертния свободистася, Пречистая, во святем Рождестве Твоем, то празднуют и людие Твои, вины прегрешений избавившеся, внегда звати Ти: Неплоди рождает Богородицу и Питательницу жизни нашея. Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен. Глас седми. Превознасяйте Господа Бога нашего и се покланяйте на подножието Му. То е свято, Господ царува, да треперят народите. Апостол Павла до Коринтяните чтение. Братя, като имаме същия дух на вярата, както е писано: „Повярвах и затова говорих“, и ние вярваме, затова и говорим, като знаем, че който възкреси Господа Иисуса Христа, ще възкреси и нас чрез Иисуса Христа и ще постави с вас. Защото всичко е заради вас, та благодатта, като се преумножи, да произведе чрез мнозина още по-голяма благодарност за слава Божия. Затова ние не падаме духом, макар външният ни човек и да тлее, но вътрешният от ден на ден се подновява. Защото кратковременното наше леко страдание ни доставя в голямо изобилие пълна вечна слава. Като имаме пред очи не видимото, а пред нашите очи имаме невидимото, понеже видимото е временно, а невидимото е вечно. На славата, когото невидимо носят ангелските чинове. Яко да Царя. Да Царя всех будиме ангельскими и невидимо дори носима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Единосущную и неразделную милость мира, жертву хваления и со Духом Твоим и ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних. Благословен грядый во имя Господне. Осанна в вышних. Аминь. Аминь. Тебе. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Един Свят, един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Спасение соделал еси посреде земли, Христе. Боже. Христе. Аллилуйя. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Чашу спасения прииму. Имя Господне призову. Аллилуйя. Идехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную. Неразделней Троице покланяемся. Та бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Но и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Сложаштаго, благословяштаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Аминь. Небесных воинств архистратизи, молим вас присно мы, недостойны, да вашими молитвами оградите нас кровом крил невещественныя вашея славы, сохраняюще неприпадающия, прилежно и вопиющия: от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. Небесных воинств архистратизи, молим вас, возлюблю Тя, Господи, крепосте моя. Господь утверждение мое, и прибежище мое, и избавитель